Belakang hambai ini jotono sini MDC Kwtal songjawi penai joto MDC rono ani bekakti di sini motani bekakti jotono hambai ini ang ese Kwtal siam ngui ang buskang salo sini di prasani bagai je samung tangjang nai rono sini bubagra te sini senior leader roni Ttaadc mungbai te boroni wansong mungno bahike fulfill khaimana bono tewi samung khainai teibo sini kabangma amsai tawok phano nangmani sepmai ya ngui tongmani nini Tamo snai tini ব্যবস্থা kore lamani ব্যবস্থা kore nini education ni lai phunjakmani hamya ngui tongmani omahairono jeng bwskango joto ni chuba chubai sini joto MDC te public ni motamot bai jeng bwskango samung khaiwi bahike chini ti prasarongno jeng tei bwskang agok romano bono tei jeng samung khlaini kaisa sungni kabuk Kwtal CM ya kulo bahike wansop nangka CM ngrang khamo ko boba hai wansop mungto actually ang CM nai hanai ani imang mo bunong maya tani ke ang do phani bangoi samung khainai hai hanai wansoi bubagra no loge rokha tini bubagra ano tei bubagra tei ti pramothani ngui te ain pitini ngui joto nang ano songkha amoni bagai ang tini CM just ang do phani bangoi samung khainai hi phaimani bagai chi tini oja gawa samung bahike ya pin sesak nang ke bahike som bwskang ni samung jeng puilao ang study ma khlai granai tani hike ang first time ang MDC ngui te administration ang sani thangkha ke asung ani knowledge guri joto chini senior leaders te officers staff tongnai rok bai joto alosona khlai bahike bwskango samung khaimano administrative ni je system bahai bono ang kahake study khaiwi bwskango samung khainai tama ke ang ani bukhabai ni samung khainai chini dofani bagoi chini ti pasani bagoi chung bahike bwskango yok sanani lamao tlang mane bono tei samung khlainai loko hamkhai to kabangma samung agibu isama satangja ka haifanu je loko hamkhai ang saimana ang ni je ne bikra ani mungsa gerui ini bikra ang busi bahake matong ge first priority loko hamkhai bikra rono bahake kisa at least sajane nungjane ni ব্যবস্থা chini NEC ni phan ni hoite busu khaiman bono tei chung samung khainai nor ni tangwari ni nahat mon to better preparalen ke ngam kabuk sawo samung bahike matma greater different engkha chini movement ni kaisa mosung greater different tei sibubagra Sakha mosung yakaya namake democracy country development bunango nge development is a sep tongmani bono chung development implement khaini bagai chung at administrative post tongoi chung samung khaini te party hinke greater different bangoi bwskang samwa agok nai bubagra ni netrite na agok